Tangkhul Baptist Church Chekonwui ringkaphā salam khami eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishitdalei. Kachikathāna ngarumsak leingaiya chiakha azingli mikahai link kala page li follow sāmilu. Kala Sunday ngathor pung 8wui khokharumli ngarummilu. Ara ithumna wuklung ning sāmathākhuida aja ngathorwui chānkaphā nganā ngarumluishitsa. Saikorali ringkaphā atam sokhami ngasāranu. Aja zimiksho hi Sunday katei thong honwui eina kateokha ngateimeiya. Service la atam kateokha sāngmeira, thālala khāngtheilāk eina khānglaga ringphālāk eina ithum mayonkhuikhavai sāsa. Culture Day ngasā zanghaoda ithumwui yangdalaga thāda ithum ngashanwui kashāng, sari khamathā kachungkhala theikhuingasakdalei. Chimang maningla khiwuivang eina khamayonlāk do ithumna? Aja TBC Chekonna khiwuivang eina Culture Day khamayon do, Sunday akha hi phāshoklaga? Ithumwui Resurrection Day hi culture eina replace sāhai maningkho, ithumna phaptā kajiva. Culture Sunday kaji hi Resurrection Day, Khristana ringkashok ngathor hi, ringkashok kaji chili culture eina replace sāhailaga ringkashokva khuishokhai maninglākmakho, chi phap matāngasakngai. Yang, hi, Varivarana ithumli aman saklāk eina mikahai lemmet gift chi khi do, ithumwui ngashan culture, ithumwui custom hi celebrate kasā zimiksho ngasāsa kajina. Yang, chieina ithumna hi kasā atam tharan mai, kathāda ithumna church li sāra do hiya, longnaobingna sāki jotda, hi church li kathāda sāpairakhala, dala kaphaning leisāakha, chi maningmana. Ngashan preserve kasā kajili, ithum katongawui sharuk zanglāk jina. Vareshinao ithumbingwui, church wui kathānabingwui, church wui yaonao ithumbingwui support zanglaga ithumwui ngashan hi mathālāk eina preserve sāra kajiwui vang eina ishi TBCC la ai mayonsa. Laga hi ithum matailāk eina Imphalli pamzatda khalei, cities li pamzatda khaleibingwui vanga, ithumwui ngashan hi malaiki jao. Ramna luira phanit mayonakha mung zangrarthu, mangkhap phanit mayonakha mung zangrarthu. Ithumwui khamathā aman kasaka festival kachungkha ithumva mamayonrarthu, yar kashakla mung zangrarthu, chiwui vang eina china maram sālaga ithumwui sari, ngashan, ngaironda naongarābingna, ayarli pamkazat, kharamli pamkazatbingna malai mamanthuikahai kachungkhala shokhaoda, hikathā hi mashokkhavai, kala matailāk eina shokrāda khalei khanuithot ithumwui naongarāli chikathā ithumwui ngashanli mamalaikhavai phaningkhaung kasāna. Aja TBCC na mayonkida khalei Culture Day hili Sunday School tāshungda ithum church wui naoshinaola katong khararnao sanzanglaga ithumna mayonda khalei kho chieina. Ashama ithum chungmeida yangtāra, iya atam sāngna mamatuimara, kha ithum items khamathāthā tarākha leidalei. Chiva chi yangngarumkhavai sāra. Kha Varivarawui tui mazangla hi zimiksho hi mayonhaowa jiakha complete masāmara. Kala ithum Sunday wui aman kasaka paokaphā chi replace sāhai thaora, chiwui vang eina paokaphā hākashok atam yahunakha khuikhavai sāsa kaji hāngngai. Ajakumwui Culture Day hili ringphālāk eina Galatians chapter 3, verse 28. Galatianao akhum 3wui tuichā 28 chi pālaga celebrate sārumngai jina, ajava. There is neither Jew nor Gentile, neither slave nor free, nor is there male and female, for you are all one in Christ Jesus. Chieina Jihudi eina Gentile, rao eina akhava, shanao eina mayarnao, khangatei maleimana. Khrista Jishuli ngarumhaoda nathum akhamanga kajina. Aja ithumwui Culture Day mayonlei yangtālaga ithumwui ngashan hina thāda differences kachungkha, ado aze, zingsho zingtun, ithumwui atui alala ngateingarokser, ishi Tangkhulwuili shāngmeikap kaji akha, Nagawui ngachailila Tangkhulwui mathāmeikap kaji, Tangkhulna henkahai akha kaji khikhala jiakha, Angami jiakha Angami tuimang akhamang lei. Ao jiakha Aola akhamang lei. Sema jila Sema tui akhamang lei. Kha ishi Tangkhul jikahai tuili, Tangkhulwui khawung shākhani khalāng hili, Shākhani khalāng yākha tui lei jidei. Laga chiwui zatkhana, chiwui asak avat ngatei khangarok, sārili ngatei khangarok, leiser kajina. Thāda Nagawui ngachailila, ima Tangkhul hi shānglāk kahai ngashan akhali zang. Laga hi ara khanuithot lairik katamnaobingna, kathemabingna, ithumwui language hi develop sāmamān, ithumwui sāri develop sāmamān, apong kachungkhali ngashan atui ala hi mathāsangkhavai hotnāmamānlaga, Nagawui ngachaimangli maningla ithum, okathuilila ithumwui language hi shānglāk kahaiya, atui ala chunglāk kahaiya akha ngasāpai jida. Aja ithumna Tangkhul tuili mashichinrangda khalei, mashichin khaleng, kakhalat kachungkhala leiphi, mashichin ngarok kaji. Ya, pailāk kahai, mahairareo jiraka, layāmeilo jiraka, chika, halelo jiraka, iveizulo jisika, tarā khangarokda lei, ya, kachipa sālākdo. Kakhalatva leiserhaira, kha kachipa shinlāksido kaji ithum phāmungda khalei atamna, ithum language hi shānglākko, apong kachungkhali develop sāda khalei atamna. Chiwuivang eina ithum ngashan hi mathālāk eina preserve sāsa, appreciate sālaga, ajava church, Vareli shitkasanga ithumbingla ngashan hi mathālāk eina celebrate sāsa kaji hāngngai. Bible na ithumli Vareshinaobingli matailāk eina, saklāk eina hāngkahai akha lei. Chiya khikhala jiakha, ngashan, zatkhana, ngatei ngaroksera, ngashan kachungkha lei, atui alala shānglāka kachungkha lei, sāri shanvai chonvaila kachungkha lei, zatkhanala ngatei, kashai kashak, hāngshai hāngkazāla ngatei. Kha ithum akhamanga, khiwuivang eina, Khristawui manga eina ithum akhamanga kaji hili complete kasā, paikhangasak akha khalei kaji hi mamalaipaimana kajina. Ithumwui church li ngashan culture day na da, mahailāk eina, kayānglila, aya youth bingna, alunglila decoration mathālāk eina sāhailaga, mayon, mahālāk eina mayon sālala, worship kaji chiya, Christ, Khrista kaji chiya makhuishok-haipaila. Chi khuishok-haiakha, khokharum chi khuishok-kahai atam tharanli, ithumna mayonda khalei ngashan hiya arema ngasāhaina. Atam chitharan thuikahai atamli, awo ayina mayon kasā ngashan chi complete masāthuwa kajidei, khiwuivang shitkasang shongza mamashungkhuithuda, Varivarali matheithuda, matheisāthuda, Varivara kachipālākhala chi theishingkakhui, Almighty God kajipa chi, Zingungleng kajipa chi, Varewo kajipa chi theishingkakhui maleisāthuda, lunggui kahak kathei kha akhali vāphuyang, thinglung kahak leisākha chili aphuyang, da ameowana da kachungkha celebrate sākasā leisāilala, chi khipālākdo, morei kaphunga ithumbingli ashee tāmida thikhami chi khipādo da theishingkahaiwui thili, achei areila rāthuihao, asak avātla mashungkhuihao, chānhānla hānla, ali khararnaoli kathāda shingahān, khanganuili kathāda ngahānra kajila ithum mathāsangmamānlaga phāmeikap kaji akha culture akha ngasāthuihaidei. Mai aja ithumwui modern culture hina influence sākahai vang eina distort kasāla kachungkha leidalei. Ithumwui khamathā ngashan sāshimānhaira, achei arei matheithura kajila leidalei. Kha sāsālala ithumwui ngashan hithāda atam atamli phaningungakha appreciate sākhavai kachungkha leiko kaji hi remind sāngailāka. Paulna ithumli chi kahāngna arui ngathor. Paulwui atamli mibing china athumwui ngashan zatkhana ngateikhangarokwui vang, kala status, thak chuikhamei nemkhamei ngateikhangarok chiwui vang, kala gender, shanao mayarnao khangateiwui vang khaikhangarok kachungkha leisai. Jihudinaobingna Gentiles bingli yangtālāka. Akhavābingna raobingli yangkateoda leisai, society li ngakai ngakakda leisai, shanaona zangkapai apam ngavai, mazangkapai apam ngavaida leisai, Shanaona vākapai apam lei, mavākapai apam lei, dala ngavāsai. Khailaga gap kahak leisai. Kha Galatians chapter 3 wui 28 li, Paulna kahāngpana, Khristawui lungli shitkasang kajiva shimkhur akha ngasāhaina. Khristawui lungli shitkasang kajiva akha ngasāhaina. Nana shitkasangwui vang, ini akha ngasāhaowa. Ina nali izarva, ikado, ishāmei da hopaihaowa. Nana shitkasangwui vang. Nana shitkasang maleisāsi kaja, iniwuili khangasun maleimana. Iniwuili khangarum maleimana kaji hi kahāng kasāna. Hiwui kakhalat hi saklāk eina machukyangakha mapaimana. Ngateihāngkahai kazik kashi jaos, ngateihāngkahai mayangnaobing jaos, ngateihāngkahai ithumwui culture li makhangarum. Ana Jishu Khristali awui apam chiwui eina samphangkahaiwui vang eina, ina iwui apamli pamlaga ina Khristali samphangkahaiwui vang eina, ini hi one in Christ ngasākhangasak, awui ngashan ngateihāngngai dala, kha inili akha ngasākhangasak kaji hi mapaimana. Atam kasāngkha thuihaira ithumwui ngashan hi, kaikhana hānga, khamathā kachungkhala nothaihaira, khamathā kachungkhala shichinda lei. Masākharan kachungkha Vareshi sāhaoda masāthura. Ara Vareshi sāhailaga sākharan kachungkhala masāla zatrāhaila lei. Chibing chi latluida phākakhui kaji hi ithumwui atam hi rāshunghaira da. Khristana nganā kazaklu shingra, "There is neither Jew nor Gentile" kaji chi. Jihudi eina Gentile wui gap haklāk eina leisā, kharing kharakla ngateihāng eina leisai, athum khangarum kaho mangavā ngayaomana, lumshilaola mangarum ngayaomana athum. Ngateihāngngai okathui chi. Sārila ngateisai, ningphaninla ngateisai, zatkhanāla ngatei, achei areila ngatei, tui matuila ngatei, atui alala ngatei. Kashak kazā eina tangdala ngatei. Khokharum tharan, ithumna Vare akhamanga kaji hi Khristali zangkahaiwui thili ithum khangarum kharāna. Ara Khristali ngarumhaoda ithumwui ningli, hai iva Rapheinaona machiluimana. Iva Khaoruinaona machiluimana. Iva Kamonaona machiluimana. Iva Kharaoda machiluimana. Khristawui mangā eina ithum akha ngasāthuihaowa. Ma, zatkhanā ngatei khangarok leisai, kha inala nawui chi tamkhuipaihao, anala iwui chi tamkhuipaihao. Iwui Khaoruinaowui makhamathā chila, Kharaonaona khamathāpa chila tamkhuihao, makhamathāpa chi horta maronlaga ithum tamkhui khangarok kachungkha leithuihai chi. Kachiwui eina rādo, Khristali khangarumwui vang eina kharāna. Iya Khristali ngarumhaira kajibingna ithumwui alungli tamkhui khangarok, shikhui khangarok kachungkha leiya. Ina ayarli lairik tamzatlaga mamalailāk kaji ithum Culture Day mayonai. Thālāk eina international students bing vang. Laga chithang zimiksho chi, kachichā ramwui kashak kazā hāngrāngarokserlaga table akha chili laina hailaga kashak kazā chi ithum avana taste sāvai. Chili ina mamalailāk chi, Japanese wui wasabi da lei. Khanuithotbingva taste sālapaina. Wasabi taste sāhai kahai haosne. Wasabi. Ishi youth bingla. Akha, khani, kathum. Wasabi taste sāhai, Japanese wui. Okay. Ai, chungda mazangmaleida ishiva. Hilila samphangya, departmental store kachungkhali samphang wasabi. Thāda mangkannei, hawai mangkannei. Chili khamatek kapā shijang, pi. Chili athumwui flavor akhali rurailaga khayorna. Khamorli sanghaoda, hiklaga, chanam kathāwui, yang, garlic wui, thāda strong sālāk kahai. I mirinli taste masālāk sāsai. Aruihon ili samphangda khalei wasabi hiva mild sālāka. Kha traditionally Japanese naobingna semkakhui handmade wasabi chi shaikharam nimna ya. International food line eina hailaga chili taste sākhavāli firstly zangkasā. Ina first wui wasabi chi shaikhuihai, chi shaikhuihai khangatei mashaipaithu chila. Khamor ngatorhaida. Kashak kazā ngateihāngngai kashak kazāna. Ta chikathāda shai jido, kajina. Khanaoda vāmamān, chi shailaga kashak kazā phazā kazāngaimei. Appetite, umrok kathāna, thāda umrok kathāna. Umrok sat chiklo zamzā ungsaklaga phakzā kathāna, athumna wasabi akha shailaga phazāsang kaji ringkaphā. Kaji chi theikhuinao china naoda. Chiwui mangāliva mashairar kasā. Hang? Ngashan yanglaga kashak kazā khayang mang einala mashai khaleng kachungkhala zang chi. Khayang mang einala mashai leng chi. Thāda ningkachaiva kachungkhala zang chi. Kha, katonga chi, chiyākha ngateingarokdala Varivara Jishu Khristawui manga eina worship sāhaosa kaji atam tharanva, seihā sāngarumsa atam tharan, khokkha yangkha sāda, rich and joyful feast. Phazā khangarum chi, shānglāk kahaiya, mathānlāk kahaiya, zā khangarum atam na sāngasaka jina. Many culture, one joyful table in Christ. Culture kachungkha mathānda ithum katongana table akhali phazā khangarum kaji chi experience sāngasak china yang. Neither slave nor free nor male and female. Rao eina akhava khangatei maleiluimana. Shanao eina mayarnao khangatei maleiluimana. Chi kahāng eina Paulna, chi kahāng eina shanao eina mayarnao hi ngaraichai jila. Chi kahāng maningmana. Raonao eina akhava chi, kashāng eina kachāngva chi ngaraichai, status thak ngaraichai kaji kahāng sāla. Thak okathui physical shong eina, ithumwui phasārin shong eina kahāng maningmana. Ya? Kha Khristawui lungli manglārin shong eina kahāngna. Ithum akhana kaji. Phap matāngui kaja. Kashānga china shāngmeida shondala sai. Kachāma china chāmei shondala sai. Shanaona ngavai, khangavai sari ngavādala sai. Mayarnaona khangavai sari chi shanaona mangavai kapai kachungkhala leidala sai. Kala shanaowui sari chi mayarnaona mangavai kapai kachungkhala leishondala sai. Chili kahāng maningla, physically kahāng maningla, Paulna kahāng pava. Kha spiritually, manglārinli ithum hi akha sāhaowa kaji chi kahāng sāda. Yang, ithumwuili Jihudinao, Gentiles nao, shanao, mayarnao. Atam chitharan, Prohowui tharkhamatheng shimli, shanao akhana mavāzang kapai atam apam chaka leisā jida. Kala shanaona khamakhao sāda leilaga mavākān kapai leisā jida. Thak kachungkha leisā jida. Gap kachungkha leimisā jida. Vareli khorumngaida mavākhorum phāphāpai jida. Ara chikathā katonga chi Jishu Khrista kharā atam tharan sākhaihaowa jida. Chonran chi Khristana thida ngahon, chonran chi alungthungli ngaipak haowa jida. Laga Jerusalemli temple li rānhai kasā chonran chi ngakaikhailaga, "All can come." Katonga rāpaihaora kaji chi Khrista thihai chili rākashokta. Khristana kharāwui vang rākashokta. Chiwui mangāliva gap kachungkha leisā jida. Varewuili mavāpaisā jida. Vareli vāka jiakha shanaona khalatta mavāpai. Mayarnaona khalatta mavāpai. Pāngmon khareiwui through eina vāsā jida Vareli chān khangazek chi. Na khalattawui morei hāngkaphat kaji chi pāngmon khareili vāhānglaga pāngmon khareina phamilaga pāngmon khareina nawui vang chān ngazekmisā jida. Ning ngateimisā jida. Kha Khrista rākahai chili, raonao chila, kashānga chila, shanao chila, mayarnao chila, Jihudi chila, Gentiles nala, ithum akha ngasāda, anytime you can access to God. Freely access sāpaihaowa jida. Kayā ringphā do chi. Vareshi kasā ringphā chi chida. Dharma khangateili ithumna henkahai chi chida. Ithumwuili, Vareshiwui dharmali thak maleimana, status mangavāmana. Thānkhavai deacon, thānkhavai pastor, mai chithāda khalei chi ithumna sākhuina. Khristawui lungli ithumva akhamanga. Manglārinli ina nali henkahai maleimana, ana henkahai maleimana. Ana chungmeikahai maleimana, ina chungmeikahai maleimana. Nana Khristali shitsangakha nala kazingram zangra, nala Khristali shitsangakha nala kazingram zangra. Ringphānamna chi privilege chi. Chiyākha khamathā tanja, spiritual equality hoda. Manglārinli ithumli equal sākhangasak akha khuikharā kaji hi chili kharāna. Choir bingna laa kasā atam tharanli soprano akha zanga, alto akha zanga, tenor akha zanga, bass da zanga. Ayur mati shichinlaga laa chi sāya, ayur akhamangna shoksāakha kakhalat maleimana, manganāphāmana, harmony maleimana, ayur khani zangakha harmony kateonga ngarumkasang tai, kathum mapairanga, mati. China laa shok kasā atam tharanli ngacham tham kahai unison, harmony kashok tai. Ngaraichai. Aja shanaola, mayarnaola, Gentile, Jihudinala, Gentile nala, kala kashānganala, kachāmanala, ithum katonga khokkha sāda kharā atam tharanli, Varivarali akhamang present sāshapa jida, chi khi do, the true worship. Khamashung khangaronga khokharum chi Varivarali present sāshapa jida. Ithum hili rālaga, iya kamona, iya kharaona, iya khaorina, iya ara ato, atowui, azewui, ta ningli ngatengrok leilakha eina tangda, Varivarali khamashunga khokharum mamiramni jiko shingra. Kha ithum akhana chang na ngacham tham mana status la ina shāngmei jina, ina ne, ashina chāmmei jina, ishina pheisā leimei jina, ashina kateo nemmei jina, tarākha ithumwui khokharum hi Varivarawui mangāli mangarummani jiko. Varivarana mapenmani jiko. Kha Varivarawui lungli sātsi kashapa khokharum chi khikhala jiakha, ithumwui status la, ithumwui ning phaning chukhama chi khokkha sālaga kharā atam tharanli, laa kasā mibingna alto, bass, tenor, soprano zanglaga kasā thāda, ngacham tham kahai akhon khuikashok, harmony khuikashok thāda, ithumna Varivarali chikatpai jiko. Kupsanghaoga. Bible verse hi mathāmeikap kaji tuipeng akha chi khikhala jiakha, "You are all one in Christ Jesus." Akha, Khristawui manga eina akha ngasāhaira kaji hi. Ashama ithumna hili items chat chat yangra, Varivarawui mingwui vang kachikat kasākina. Ina Jishu Khristali khuisangakha, we become part of God's family. Varivarawui shimkhur ngasāhaina. Okathuili ithumna okthui chieina, ishi SDA sāra, ishi Catholic sāra, ishi Baptist sāra, kaji kakhai leisālapaida. Kha Khristali shitsanga jiakha, ithum akhana kajipa china, ithumwui focus dala. Ina hi hānglaga kupsanghaoga. Bible verse li ithumna apong khani theikhuiko. Number one, khare sāda, God created cultural diversity. Ngashan zatkhana kachungkha khalei hi Varivarana kasālāka kaji ithumli theingasaka. China okathuili colorful sāngasaka. Kakhaneli, Christ created spiritual unity, equality. Khristana machu kachungkha leikasā chi manglārin eina akha sāngasaka. Ina khararchan akha hānglaga kupsanghaoga. Atam akhali, ava akha eina naongalāva akha hi, teolāk kahai naongalāva akha eina ava hi, taxi akhali katonga jiko, taxi khama jiko. Taxi tarā sāya taxi kham chieina, taxi wui driver pa hi black pashi. Ithumna Negro, Negro jipa. Kha Negro mahopaimana ko, yang? Black pashi, kazika pashi, driver sāsai jimo. Chieina nao eina ava chi garili katong khaleoda naongalāva china ngahāna jimo, ava, khiwuivang eina ava zikrik kahai jikhala da ngahāna jidalei. Iniva church yanglaga khiwuivang eina, why he's so black? Kala ngahānkar tonda. Ava chi condition chi phaningyāngra. Ava china khi answer mimarao do. Nganālu. Nganālu, i hi mathāna jiko. Ava china, inaongalāva, Varena okathuili color chat chat semda. Kaikhana kateo charmei, kaikhana kateo chikmei, kaikhana siningmei, kaikhana chikmei. Varena okathui colorful sālāk eina haingai kajiwui vang eina kasem ko. Chieina driver uncle panva chik ithumna char, khangatei machu khalei. Varena okathui hi colorful sālāk eina leingasakngaiwui vang einana da ngahānkai jidalei. Ithum sāsi kathā do, "Hach, kasā pam, kasā." Arui mangahān, ashi mangahānnao kaji ya. Kha avana themlāk eina ngahānkāmihaowa. Kathāmarao do driver pa chi. Ringphāna leira da. Atam chitharanva kazikabingli minamda yuishida leikasā atamna. Chili ava china, God wants to see the world colorful. Awui mikli okathui hi colorful sālāk eina machu chat chat theingai vang eina kasemda da kahāng. Aja Jishu Khristali khangarumwui vang, ithum katonga akha khangasā ko mamalaisa. Laga ara akha ngasāhaoda nawui ningkhān masāpai, na makazāpai. Na kazāhaiakha ina nali sheba sāngachonra, ina nawui vang seihā sāmira. Akhana kazāhaiakha ina nali sheba sāmira, ngachonra. Ithum akha eina ngachon khangarok, akha eina akha khāngkhui khangarok, akhana akhawui kachotli phaningmi khangarok kaji chi rāphalung kajila. Chi marāthura jiakha ithum ngakai ngakak shonda lei jida. Chiwuivang la ithum, aja ithum church li, oh, ngazanhaowa ji, khanang kazāhaowa ji, ka seihā sāmi khangarok. Oh, ashi ikhongnai pashi chothaowa jiakha ashili mikashap chi mikhangarok, ithum ngachon khangarok kachungkha sāngarokda lei. Varena ithumli chi encourage sāngai ko, pangmeida sāphasei. We are one in Christ. We are one family of God. Varewui mangāli ithum akha ko, shimkhur akhana kaji mamalaila okthuisei kaji hi hāngngaina. Varena ithum saikorali somiserranu. Amen.